Cowans, colli meddiant, Harry Franklin, dwy'n y bel gyda fo. Jordan Davies yna'n gymorth iddo fo. Ac ydy Jordan Davies yn cael ei fadlu? Na chdi, cariwch ymlaen. Medda Mr Jones y dyfarnwr. Cei Connah gwyddi am Cei Connah. Davies yn grediniol fod wedi cael ei faglu yn y cwrt. Bradley, Josh Williams mewn i'r canol dros ben. Wycherley cael ei chlirio ddi ar y llinell. Ac allan, wel dihangfa fanna i'r Drenewydd. Croesiad i mewn, Cai Edwards oedd yna, ond y bel yn cael ei chlirio oddi ar y llinell. Harrington, i mewn. Bel oddi ar y trawst o Wycherley, dwi'n meddwl wedi cael cyffyrddiad hefyd. Dwi'n meddwl na dyna oedd y bwriad gan Harrington, ond mi oedd o'n chosi problemau i Wycherley yn y gôl, a mi nath o digon. Eddie Clark, Cymru ti'n sydyn. Noah Edwards ar ergyd. A Wycherley yn helpu honna dros y trawst. Cei Connah cymryd yr geic rydd yn sydyn. Noah Edwards yn mynd am gonol ucha'r hwyd. Gwaith da gan y golwr. Henfysg i ddod allan yma ar gael castell. Josh Williams. Teg at y canol. A bel yn cael ei clirio oddi ar y llinell. Di'r perig ni'n drosodd. Ydy cyfle rwan i Cei clirio. Wel, dyna chi gyfle reit ar ddiwedd y gêm. Y peniad gan Harry Franklin. Aaron Williams, cyfle am groesiad y fyma. Sears yn penio'n glir. Gat Jack Burnham, sotliad yn ôl. Dominic Smith i mewn yn ffyrnig, ond yn ennill y bel. Bel nôl i'r canol. Sutton clirio. Callum Roberts, Disney. Aaron Williams. Williams ar ergyd. Cei Connah. Galw am cic o'r smotin eto. Ond cic gornal, di'r penderfyniad gan Mr Jones y dyfarnwr. Dwi'n gwybod os ydyn nhw wedi gweld llawio. Mewn mae'n dod. Cael ei chlirio. Cowans. Nôl i'r canol. Dominic Smith. Dominic Smith! Am arbediad gan Andy Firth. Gwaith rhagorol gan y golwr. Smith yn reoli ar ei frest. Illgada fo'n goleuo. Gweld y gol o'i flaen o. Ond Andy Firth oddi ar ei llinell yn gyflym ac yn gwneud yr arbediad.